He mīharo te hītori o te moutere o Ōtamahua, tata ana ki Ōtautahi, arā, i ōna wā he pāmu, he moutere mauhere, he tauranga waka. Heoi, kua whakatūria he pou ki reira hei tohu i te mahitahi a te iwi o Ngāi Tahu me Te Papa Atawhai, e ora mai anō ai ngā rauwiringa kaiao o taua moutere. Anei rā a Hānia Douglas. Te hamo o Tū Te Rakiwhanoa, te pou kua tū ki o Tamahua. A tuturu a whiti kia whakamaua kia tina. Tina. Haumi e, hui e. Haumi e. Hei tohu i te waikanaetanga i waenganui i a Ngāti Wheke hapū o Ngāi Tahu me Te Papa Atawhai. Harikoa ana au, kua tae mai te tini me te mano ki te hāpai i te kaupapa o te rā, ā, Waihoki harikoa ana mātou ko Ngāti Wheke kua whakatūria e mātou tēnei pou. What I love about this project is it really brings the spiritual significance of the island to life for Pākehā, not just for Māori, and it explains that story in a really neat way, and I get to see the significance of this island and how that fits with the, with the creation of Te Waipounamu, which is pretty special. He mea tapa ki tetahi o nga tupuna o Ngāti Wheke i whakairotia i te whare whakairo o Whakaraupo, ka mauria mā te waka topatopa ki te moutere. Hei tā ngā kaiwhao, nō rātou te whiwhi ki te hanga i tēnei taonga whakapakoko mō ngā pūrākau o te takiwā. The pou itself is a representation of Te Hamo, which is the core used by Tūtaraki Whāno when Tūtaraki Whāno was trying to restore his, his father or his poua's waka of Aoraki. In the background there was something going on with the taniwha around this area causing havoc for the people, just it wasn't good, it was one of the most terrible taniwhas around the South Island, and his name was Kohiroa Nui Te Whenua. This is um, the eel that's wrapped around um, Te Koa or Tūtaraki Whāno. Hei tā Brett Lee, māngai mō Ngāti Wheke, e koa ana rātou i tēnei tohu mauroa o tēnei mea te mana whenua. Ki a mātou he mea nui ka whakatairangahia e mātou e te hapū o Ngāti Wheke ēnei kōrero, ēnei kōrero mō ō tātou tīpuna. Nō reira, me pēhea tātou e whakatairanga ai i ēnei kōrero? Me whakatū i ēnei pou whenua kia mōhio ai te ao o Ngāti Wheke tēnei rohe. He tohu hoki o ngā mahi tiaki taiao kua whakaritea mō tēnei moutere i roto i ngā tau e haere ake nei. Hānia Douglas, Te Karere.